Two, one. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na dela ni vanua ko Turaga Caudrave. Qo tale o Munu, Lalaga Vesi, o Naiqama. Qo tale e dua na iarua ni atoni eratou mai veivakasalataki kina vakaukauwa ena nodratou itavi ga vakavanua o ratou a qase ni Caudrave. Ratou a maliwai iratou oqo na qase ni Caudrave na nodra iliuliu o Mai'avula. Na vanua turaga na marama e Caudrave, na vosa sa oti e viavia volekata na 50,000 era bau saga me ra bau vakamuria tu. Ena gauna vovo sa da to'o ina oqo, au via vakananumi e Munu ga na turaga na marama e Caudrave. Ni ra veiliutaki vakavanua na veiyavu Cunivatu, na veiyavusa, veimataqali, ra vakailesilesi vakamatanitu, turaga ro'o. E Munu na vakatudaliga tiko mai ena sa oti, ena amu qo. Au nuitaka ni na rairai vakarogo tale toka ga mai na veiwekani Caumatalevu, turaga na Tui Macuata. Ca'o ni Tabua, nodra itikotiko na turaga na Tui Bua. Ena veitikotiko vakaturaga tale eso na veiyasai Viti era dau vakatudaliga mai ena abuaburaki qo. Au via vakananuma lesu ga na veitalanoa sa oti. Ena yavutaki tiko ga e dua na vakasama, vakasama bibi vakaivolatabu. Ni da sa yacova mai da ilesu ni wakaolo, da tu, da vakarai, vakarai da uda, vakarai mada, vakadeitaki na vu ni yaloda, wakaolo cava me da tara, da qai tara na vu ni yaloda ena noda vakabauta taucoko me da sa toso ina. Atoni qo, vanua turaga ena marama ni Caudrave, e baleta vakatabe e dua tiko na siga e nanoa. Na veisiga ni saubogi ena vakatautaki tiko ena a sa yaco oti na yavi nanoa, me yaco mai na yavi nanoa ena ni ua. Vakapalagi, our tomorrow begins today. E vanua turaga ena marama e Caudrave, da sa ila qo na gauna vovo sa da to'o ina qo. Sa da lako curuma tiko qo da gauna sa sega ni rawarawa. O edatou vakavinavinaka ni lailai sara era vueta'i ena mate ta'a levu qo tarai vuravura, sa vakatokai tu me pandemic qo na COVID-19. E vanua turaga ena marama e Caudrave, nona sa boka toka qo na matanitu levu Amerika ena iyaloyalo sa borai tu. Matanitu vutuniyau, matanitu sautu, ena a me baleta na ila a, na vuli toro ca'e, na vakadidi'i, a kece sara. I lako mai e dua na a era sega ni lewa, era sega ni vakarautaki na a lewa duadua ga na Alou e Tabogo. 204,000 sa ra vakaleqai. Sa voleka ni 7 na milioni era vakadeitaki ni sa tarai ira na mate qo. Bau yaco sara ga ena nodra naba dua na peresitedi ni matanitu Amerika. Nanoa sa a da valenibula e vuataki sara ga me lai qaravi ina. E vanua turaga ena marama, da vakavinavinaka ni sega sara ni kaukauwa sara revurevu ni mate qo ena noda vanua lomani o Viti. Ia dua ga na a mo ni ila, e sega ni mai mate na a e auta mai na mate qo. A sega na caca, tatao na gauna ni vuli, na veivakatorocaketaki kei viavia a rotu ni dapaipo e sogo vakaca, e tuturu tu vakamalua. Na a nuvi na ata na turaga, na marama, na lewe ni vanua. Sa rotu ni da tobu e sega botona. Sa vakaitamera, sini vakaiyalayala. Alou ga rawa ni vakacegui eda. Ia ni vunau tiko na Alou ga rawa ni vakacegui eda, e vunau turaga na marama. Da qai vakamuria tale ga na gauna bibi oti matada tu oqo. Me sala vata ga na veivakadreti vakavanua ca na atoato ni taumada. Na noda vakatu me da vakasaili na waka cava me da muria. Sa oti oqo e 50 na yabaki, e vunau turaga na marama. Na noda tu vakatani eda mai na 1970 me yacova mai na siga ni ua. Ena marautaki tiko ena dua na gauna leleka ga mai oqo. Ena sobe ena siga ni vakacecegu. A cava tale beka sa tuvana tu na matanitu? E sa ena ivakarau tu ma. Ia na a e uta mai na mate oqo, e vunau turaga na marama. Sa au erea me datou uniwele ina. E tu na waqavuka, e le tu mai Nadi. Tu na otela, e lala tu. Na sega ni cakacaka sa vakaitamera. Ia na drai ni bula e sini matata tiko vei au. Macawa sa oti au tiko mai Savusavu. E tolu na waqa, tolu na kabani e soo tiko ena veisiga na Mauwalu i Vanua Levu. Tolu na waqa lako yani, tolu na waqa lako mai. Na basi sini ca rawa. Oso yani, oso mai. Oso na vanua ni vakavakacegu mai Dreeti mai Nabavatu. Mo lai oso ena mai Labasa e Savusavu. Oso na kakana, na makete ena volitaki na kakana. Sega sara tu mada ga niu ila se ra vakaila tu na bibi ni leqa e tu oqo se sega. Se eda wele tiko. E vanua turaga ena marama e Caudrave. Sa rauta na wele. Sa erei na munu dele ni vanua vakaturaga e Lalavesi. Meda sa yadra mada. Sa rauta ma. E munu na ila vina na 50 na yabaki mai na tu vata ena i Viti. E dua ena yaga vei e munu vata au se sega. A cava na a levu eda sa vulica i ma. Sa yaga na vuli, sa toro cake na vuli, sa toro cake na ka cakacaka, na ivurevure ni cakacaka. Se e rauta dua na ivakarau ni rai, lau cake, lau sobu, lau cake, lau sobu. Tou sa baci lutu sobu tu oqo. Ia na otioti qo e sa tara toka na noda dieva na 50 na yabaki sa oti, ena noda yadrava meda vakarautaki eda ena 50 na yabaki mai qo. Cava sa nanuma tu o Lalagavesi me baleti Caudrave? A dua na tamani vakatataro levu me na saumi vata. A ga e a veivadreti ina vanua o Lalagavesi ena atoato ni taumada. I tu via varuataina tale yani qo. Meda sa viroca ga noda dela ni yavu meda lai vakayagataki. Baleta e munu a turaga ena marama. Eda vakatoi eda me dua na awa tamata eda alougata ena vuravura oqo. Ni vakadewataki na ituvatuva ni vakavakadewa ni vosa na poverty. E levu na ulutaga e solega na ulutaga oqo na poverty. Sega ni kakana, sega ni wai, sega na vale, sega na qele. A bibi duadua me tiko na qele. E vanua turaga ena marama, qori na nodatou iyau talei na vanua o Viti, se o edatou i Caudrave. Nua sega ni volia da qele. Solia wale na Alou vei e manu e iyau na qele. Daru tawana, daru tiora, daru vakayagataka. Me rawa ni daru qarava ina na Kalou, na lotu, ena nodaru itavi na vinakati mai na matanitu. Daru qarava ina nodaru vanua. Daru qarava ina na vuli, ina bula torocake. Me kua ni dua e mataligoci. Sega ni noda drai ni bula vakacaudrave qori. Me sa toso qo ira na toso, sa mataligoci tu ira na dravudravua, na malumalumu. Me kua ga. Meda toso vata. Baleta na ivotavota oqo e soli coco mai vei keda. E rawa wale ga ni o qai vakila na ena yaga, ena mana. Ni o tekivuna mo vakayagataka. Oti o qai nanumi ira tu na wekamu. Ena vakayagataki na qele. Ina oti, ena vakalougatataki iko na Kalou. Vakalougatataki na vanua. Ni sa tiko na ena na mena. Na vanua turaga na marama e Caudrave. Tou mai veitalanoa tiko qo, tou vakavakarau tiko yani ena ikarua ni 50 na yabaki e tarava, mai na noda tu vata kei keda mai na matanitu levu ni marama bale Ranadi, Peritania. A cava daru sa vakarautaka tu? Dua na vanua ratou nanuma toka o ratou mai a vula vata ratou a qase ni Caudrave. E uca na noda veiwekani ena veiqaravi vakamatanitu. Turaga Ro, chairman ni bose ni yasana, o ira na veiliutaki na veiucu ni vatu. Sa uca na noda veibobotitaki tu na noda itavi. So na gauna sa nanumi ni sa dabe ga o Ro vata na bose ni yasana sa oya ma. E vanua turaga na marama e Caudrave. O ira na mata na bose ni yasana. Ena veituraga Ro e sega o drau tamata. E vanua na veiliutaki vakavanua ena veiucu ni vatu. Ei au, edaru soli vei edaru na isolisoli meda vakatamata. Ia meda tuvulai na so na ituvatuva e tara na veibula yadudua. Rawa ni da rawata na noda igu vakatani eda. Au vakabauta Caudrave a lakova na lotu. 1835. Ena cabe na lotu mai Lau. E mata ni pusi. Lakova o Tui Cakau me cabe mai vei edatou e Caudrave. Ena kalougata sa drodrovi edatou tu qo. Sa bolei tale ga ina na lotu. Ena ikarua ni 50 ni bai ni lawalawa tale qo, ena noda tu vakatani eda. Sa yaga tiko na noda lotu se sega? E vanua turaga na marama e Caudrave, sa 12 na veimatalotu vaKarisito. Sa toa nomuni oro turaga mai Somosomo ena gauna oqo. Ia, sega soti ni tutu vinaka ni 12 na veimatalotu vaKarisito ena noda bula galala. Freedom qo to worship. E rau via veimuri tu ga ena basulawa. Levu ni butao ena veitarataravi tale eso. Mosi ni uludratou na veituraga ni mataqali ena loma ni oro. Ena vei iratou na tabana ni lawa. Mataqali gauna vata sara ga ena ma sa tubai to ena qo. Sa uca na lotu. Nomudou turaga na italai ni Kalou. Dou veiboboti. Dou veirogorogoci. E dua tiko ga na Kalou. E dua tale tiko ga na vanua. Sega ni rua se tolu. Dua ga. Ia meda dua tale ga e mata ni Kalou. Ena noda veirogorogoci, noda veibobotitaki na noda itavi. E noda ituvatuva au vakamuria tiko qo, nomudou turaga na marama e Caudrave. Vei Boxing Day, nomudou tau soli. Lewe ni oro vakaturaga Somosomo. E tou vakamuri iratou toka na tubuqu mai Ama. O ratou sa dede na nodratou adawaina mai. Qai lako tiko na matua education, o ratou sa tekivuna ma'au. Sa ratou tekivuna na solesolevaki ena kaukauwa. Nodratou veivauqeti me boro tale na veitikotiko e loma ni oro. A kece sara. Tou sa lai vakamurimuria mai na oro turaga mai Somosomo, sa viavia ono se walu na yabaki qo. E tou sa vakailaya tale ga ena vina. Ni sa qai vo meda vakamuria sara mada na ivakavuvuli ni Kalou me kua ni dua e mataligoci. Nomuni na turaga kei na marama, nomuni na kila vinaka na italanoa tu ni Vola Tabu. Ni ra sa vunau ira na Farisi, isa Turaga, au kilai au. A qai vunau na Turaga o Jisu, sega, au sega sara ga ni kilai kemunu. Baleta o kemunu na gauna au a tauvimate kina, ni sega ni mai sikovi au. Gauna au via kana, au via gunu kina, ni sega ni kauta mai vei au e dua na ka, ni sega ni mai sikovi au. Ia oqo ni sa vunau mai, isa, au kilai keimami tiko. Au via vakadewa tani vei iratou na caudrave. Lalaga vei sa rawata na nona itavi. Ena veisolia vakamalua yani na veiyaubula eso. Mo ni sa dui lewa na veiucu ni vatu. Ia e uci ena tutaki tiko na itikotiko vakaturaga. Uci ena tutaki tiko na nodra bula na lewe ni vanua e soli ena ligamuni na veiliutaki. Na iyaubula levu oqo na qele. Au vosa tiko na katoto ni sa oti, au vunau tiko na yasana levu duadua. E levu na qele, na yasana o Caudrave. 100 vakacaca na oro. Sa vakaitamera mai na turaga na marama. Ia sa wasei oti tu na itavi, wasei oti tu na ituvatuva, ena ivakarau ni veirogorogoci mai na 14 na tikina sa tu qo. Sega ni wili ina vanua ma. So na tikina, tikina o Caudrave, e viavia lima se ono tu se vitu tu na vanua e tu i loma. Tu i Rabe, tu i Taveuni, tu i Somosomo, tu i Orocau, tu i Mabuco. Qo, tu i Tavuki, qo na vanua. Sa wasei oti tu na itavi. Ia meda dreveta mai o noda itavi. Na lotu ni sevu sa sega. Gauna ni lotu ni sevu sa sega. De rairai sa ila tale tiko ga mai na lewe ni lotu. Sa levu tiko ga na vakadreveti vei keda na soli, soli, soli. Sa sega ni drodro tale tiko mai eso na veivakalougatataki, oya salavata tiko ena soli na sede. Ira dau vakanuinui na lewe ni vanua. Baleta ni Kalou da qarava tiko e tabaqo. Dua tale na lotu sa lako mai qo. Yacana tiko na lotu ni vanua. Qo sa so na ka ena balei keda. Da raica ni so era ni totolo sara nodra uitai na vakabauta oqo. Baleta ni nodratou ivakavuvuli, maroroi tu na vanua, vakabulabula tu kina tu na itavi vakavanua. Ia meu sa laivi vei kemunu na tabana ni bula vakayalo. Au na qai dui vakasaqilia na veiwaqolo eso me rau cakacaka vata kei na noda bula sa da tu kina oqo ena bula vakayalo. Dua na vakasama ratou kauta tiko mai vula vata ratou na qase ni Cakaudrove tiko oqo. Ena ituvatuva a biuta tu na turaga talai sa bale o Ratu Sukuna. Ena dua na dau ni veiqaravi ena matanitu vakoloni ena gauna ma, Mr Spade. Mr Spade e saqata vakalevu na bula eda tu kina, na bula vakaitaukei, ena taukei ni raraba tu se communally, me baleta noda iyau ena noda bula. Turaga talai sa bale e vakabauta na solesolevaki. wati ni noda bula o dua na awa tamata, sega wale ga vei edatou i qe, au a sa vunau na awa tautauni sa oti, tale ga na veiyasai vuravura. Da raica vakavoleka tu vei ira wekada na Idia. O ira ni gauna ni tadovu, o totoa. Era dau veibobuti taina vata na itavi. Era dau dodoliga me ra qarava vata na nodra itavi. Vaka-gang ni musu dou. Edatou tou ladeva mai na bula vakavanua. Tou ini covata tu, tou ini lelevu tu na noda iyau. Tou qai saga na bula yadudua. Ia sa qai vo meda vakamau tani rau ruarua na vakasama bibi qo. Baleta na yavu tu ni nona lai rawati e dua vakataki ea, ena vakatautau mai na noda veitauoni na lewe ni weana, na lewe ni nona vuvale. Baleta oqo e dua na leqa levu dau tarai eda tu. Bula vakavanua se na bula e communally driven. Ni gauna sa sini tautauvatataki na ni bula rawa, muria sara tu ga mai ma na veiqati, na kakase. When there is uneven distribution of wealth amongst us in our society, it's a sore stigma in that particular society. Baleta na auta tiko mai vei ira na veiqati, e dua e tarai edatou tiko vakalevu na vanua. Ia, tarai tale mada na bula i mada. Qai dua e vakaoti sa dua na nona vale, dua na nona vale uro. Tara na oro, dua sara na nona vale po. O ira na wekada na Idia ni qai sucu e dua na gone, ena gauna e tau ena uluna e vuravura qo me qai lai yabaki ono sa teivei sara tu ga na ena. Mai na gauna e tau ena uluna e vuravura qo, lai yabaki dua na nona iyaya me qaravi na gone qo ni se qai sucu dramidrami tiko. Sa lako mai na da'a e vakarau tu ina o rau na itubutubu. Vaka e teivei tu me baleta na isolisoli. Nodra idavaki na isolisoli. Ni dua e malacau vei ira, oso ga na valenibula ra lai veisiko. O edatou, me dua sa cavu na icegu, tou qai lai sorovo ena qoqolou, tou qai sota yani. Io, e sa vakacegu, sa vakacegu, sa rawata na nona itavi. Buca me datou veiveisauti ena so na noda itovo me rawa ni salavata na noda saga na bula torocake. Na pandemic qo e sega ni yaco vakacala, na turaga kei na marama e Caudrau. E dua wale ga noqu itatau. Na gauna ga daru wele ina, ena vaka e curu mai e dua na daubutako e lawalawa mai ni mate qo. Ni gauna daru vakaweleweletaki ina, ni lutui edaru na sega na edaru ena medaru, sa na tubu cake na basulawa. Na vanua ga qo e manu, na matanitu ga qo e manu, na lawa tale ga e manu ga, manu na yadrava. Ni qo sa veisau tiko. Ni sa mai yadravi eda o ira ga na noda gone sa ra lai veiqaravi ena tabana ni lawa. Edatou, tou na vakasinaita na vale veilewai ena vanua ni veivakarautaki. Ia uca me veisautaki. Vunau tiko na Yellow Ribbon ni sa dua mai viru mai na vanua ni veivakarautaki qai mai qaravi ena vuku ni Yellow Ribbon. Segai. Sa tau mai lalave se qo sara. Sega ni yaco sara me sa lai curu qai tou idaca tiko. Sa vakavica mai na oro turaga me Somosomo sa bunai oqori me sa lako laivi. Sa sivi e nona basulawa, ia vola au bula tu na oro turaga. Sa lako mai oqo na marijuana. Ena ivakatagedegede cocoko sara. Sa toka oqo i sawa na mate, loma ni toba. Sa cavurai tu e vica vata na vu ni marijuana. Wainimate ni veivakagai, ni veivakamatenitaki. Sa tu sara tu yani qo na Vei kedatou i Vanua Levu. O cei na vakaloloma ena qo? O eda ga eda na vakaloloma. Sa rai vakabibi vei kemunu na turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, nu yadrayadravai. E vakawasoma o munu veitalanoa vata ira o da lewe ni yavusa ena mataqali. E vakawasoma turaga Ro, chairman ni yasana. O munu vakatudaliga na ka era vinakata na lewe ni vanua. Dua na soli se qai oti qo e 140,000. Ra lako mai, mai Bose i Suva sa 10,000, wasei vei ira na vuli torocake. Sa vinaka ma. I vei tale ena vo? Sega ni macala ena gole i vei. Dua na iwase levu mai e baleti ira tiko ga na tiko i valenivolavola. Sa o e beka qo na iwalewale me da toso kina. Au vakabauta na dua tale na katokato ni tarava. Sa na qai veivakadreti tu yani ma ena waolo me da na muria. Sa gadrevi na gauna oqo mo nu dabe vata na vakalesilesi. Wili tale ga ina kemunu na italai ni Kalou. Na qarava o da itavi. Dina ni sa secular state oqo, a itavi ni lotu sa rui rabailevu qai titobu. Ena vakarautaki na yalo me rau sota vata ena ilawalawa oqo, ena ni veivakarautaki na Kalou bula mai lomalagi. Oqo na vanua sa drava tiko na gauna oqo. Sa malumalumu tiko na yalo. Sa tamata sa yalo totolo. A ga e cava sa na basu lawa. Gauna e sega ena mena na ena. E vakasala lako tiko ni qo, me da yadrava na 50 tale na yabaki sa koto qo e matada, e muna turaga na marama. A kece me da vakarautaka. Nu veivosaki vakavinaka. A yau ratou na noqu mataisau, ratou ni Mataitoga. Au te 100 vakacaca na yabaki. Ratou sa qai rawata tale nodratou itavi vakavanua. Baleta sega ni soli tu vei iratou na opportunity me ratou vakaraitaki iratou kina. Ni soli vei iratou, ratou rawata vakavinaka. Marau vakalevu, vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa. Tu qarava na itavi talai ni Kalou. Dina ni sa vo na itavi e tu me na qaravi. Qo ga na lotu e muna na turaga ena marama. Unda e mataligoci. Meda solia na yaloda na yalo dina. Noda qarava na noda itavi ni vanua. Vakaukauwa na teitei. Solesolevai. Tuvatuva ni tabana ni yacu e Viti. E soli wale tu na itei ni yasi, na itei ni yacu vakaitaukei. A kece sara. O ratou na tabana ni qoliqoli mai vua na ena turaga minisita. A me baleta na noda vakatorocaketaki na noda iqoliqoli, na sasalu. E soli tale tu ga. Sa vo tiko ga ena muna turaga ena marama. Yaco sara na tei ni dogo. Qo sa noda itavi qo. Sa na sega ni eda na wakacina tiko ga me mai vukei eda tiko ga na matanitu. Sa dua na ivakaraitaki vinaka ratou sa cava mai na solo. Tu ga ratou sasaga tani ratou qo mai Bua. Ratou sa rawata sara dua nodratou wavu. Veivuke ga ena matanitu. Uca eda ena vo. Ia qori au sa na laiva toka vei kemunu. Nu tiko na turaga ena marama. Dela ni vanua vakaturaga o Caudrave, na masi ni vanua. Vakailesilesi vakamatanitu, turaga Ro. Chairman ni bose ni yasana. Kemunu na lewe ni bose ni yasana. Nu tuvana mai na ituvatuva, da veiboboti tani mada vakavinaka na noda itavi. Dui ila vinaka na waolo me muria. Vata qori na waolo sa tuvalaki oti tu. Gauna ga eda dui ila ina na noda matata, sa na qai matata na noda matata. Ka sega, e muna turaga ena marama ni vanua vakaturaga o Caudrave. Eda na vakacaca wiriwiri voli tu ga. Ena gauna o sa sega ni kilai ina vakavinaka. Se o ila na nomu matata. E vakatamata ni vakarorogo, vakarorogo tiko. O iko dodonu mo vakatulewa, vakatulewa tiko. E drava tiko nomu itavi. O nuitaki na 50 tale na yabaki vou sa tu qo vei matada. Da vakadeitaki tiko kina na noda bula o eda ni sa da yali mai na matanitu levu o Peritania. Ena vakaibalebale cake vei edatou. Veivakatorocaketaki sa toso tiko. Sa lako qo noqu atoni. Ena vakanananu mai vei iratou na qase ni Cakaudrove. Na vanua tale ga me sa vakayacora tiko na nona itavi. Eda sa vakayacora tiko. Au tekivuna tiko mai na noqu Jerusalemi mai na oro turaga mai Somosomo. Au sega ni qai mai vosa tiko ni se sega ni ca tu, da. Sega. Vakayacora tiko mai na noqu oro mai Somosomo. Sa vakayacora tiko mai Buca, ena vuqa tale na veiorooro. Na nodatou veiucu ni vatu. Sa qai vo meda vakaukauwa cake. Eda yalomatua vakalevu. Yalomatua na isolisoli vakalou. Vakasalia na vakacegu ni Kalou. Rawa ni solia oya na vakacegu vei iko ena inuinui ni nomu bula ena vuravura qo. Lotu io mai dua tale tiko na itavi ni atoni. Ena bibi tiko, ena tatauvaki tiko na vanua. Na cava na vanua? Na vanua, na vanua, na vanua, mo rogoca na vosa i Jiova. Qori tale ga na vanua. Au sa na via mai yala toka ina noqu vosa ni ua. Toqo mai Avula. Ena vakanuinui vakaitamera ni lomana na nomuni vanua. Lomana na nomuni Kalou. Dinata na nomuni Kalou, na noda Kalou. Era ni veisau na mua ni drai sa da toka ina qo. E dua ga na gauna ni vavarau. Eda vinakata me da la tu vakaukauwa me da rawa ni da vorata na ka e kauta mai na matetaka levu oqo na COVID-19 vei keda. Sa vakanuinui tu ni na tosoi tiko na bula. Sa vakanuinui tu ni na ciqoma tiko na vosa e tau tu yani qo. Sa neimami itavi ga na veivakasalataki. Sa ena mana ena levu.